andiamo da un sacco, un po' di due capi un po' un bambino tre passito, passito scherotto basta, non sto passito 15 cappetti bonito, molto blasito, blasito stai zitto suave, suave, sito esattamente però si può sempre tricare fai a te quando entra scarta c'è no, no io c'ho l'ancio, qui c'ho lo stronzo al culo e non è da partire di base è un undice e mezzo ogni volta che vuoi provare a negare qualcuno si può un po' di due dai, io non so ma non so e c'è un'unica c'è un'unica ecco ma io questo qui torna questo c'è un'unica ma c'è un cazzo ma c'è un cazzo ma c'è un cazzo ma c'è un cazzo E vabbè Non lo so, non lo so Adesso perso l'altro Terraforma Terraforma Non ci diamo C'era Sengoku Basara Non c'era Sengoku Basara Ohohoho Prossima volta che ti punti Io c'ho da un po' Sengoku E' vero Vediamo Un momento Ok Non entra Salveggio C'è tipo di colla Cosa fa? Prendi a bianco Quante erano tre? Non ti prego Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è C'è Capitata mia Questa è Non c'è Non c'è Non c'è Qua sono 10 e mezzo 11 e mezzo 10 e mezzo 10 e mezzo 10 e mezzo 11 e mezzo A me no Attenzione climax sbagliato Con il cuore Con il cuore Ora level switch al climax Ho un piano Mamma mia Verde con verde Però te lo sei coppato anche te No lo so io Si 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 Quanto passa Quanto passa Quanto passa Quanto passa 1500 Quindi qui In via Viglio è perso Non hai detto Non hai detto E ne c'è mai 12 Paglia 12 E La passa 1500 Paglia 2 E Con lei pago Uno Più Più No capite 1000 No Ti faccio andare E Mica Siamo perduti Come intenzione No lui le fa 6 Per il più 1500 Prima Musashi Siamo riprendo la partita di ieri 6 Vorrei dire la mia Ma comunque Io sono messo il livello per il più 1500 Siamo arrivati Siamo arrivati Siamo arrivati Siamo arrivati Sì Perché poi c'è 40 E poi c'è 40 E poi c'è 40 Io sto entrando nella leggenda Allora adesso io devo esattamente Quanto Io invece vorrei andare a fare 12 13 13 13 14 Se l'hai ti reverse Pagano uno ti sparano 4 Che non ha modo di sopravvivere Ha fuori Quante vuoi Porca voglia Si esatto Mi ce l'ho fatta con Esatto Vuoi andare Io vuoi sparare Per il passo Vuoi far notare che la dicerica è che chi trigga perde È bellissima Bellissima Per ben tre Per quello che do giocare il pinovacismo Ci spai Ragazzi una soluzione Quindi sarebbero 3 piazze Non puoi perdere mai nella vita Vado a 6 E poi perdi Se tu giochi tutti i pezzi che non trigger Non puoi perdere Non è sparacolato Sembra nervi No vabbè comunque erano 3 Erano disposti anche bene come climax Hai fatto la quinta Sì Dopo averne fiscati tutti Scusa se ci verranno 6 rimasti dietro Vabbè per dire Ma in realtà con uno da fare Non ricordo io Dosso ma sta andando ancora La telecamera si No perchè Renato sta guardando Quali sono i pezzi che li ha segnati Con qualcosa Ha portato Oh Un po' Un po' Un po' Tiro Un po' Un po' Un po' Il compenso è io tra poco a me Madonnina Renato Il mono Aspetta Non sono mica Berlusca Ma che sono anche io Tanto pesco E balla biotta anche Balla biotta C'è un po' due clima Si può perdare Scusa E' il libro più bello di se Basta Ma lo sta giocando Bang bang Non sei filato Bang bang Mi ricordo la combo al 1 E la combo al 3 8 carte Più 8 Ma qui non puoi fare niente Grazie a quant'è Ma che cos'è il compone perché l'uomo è E beh due campo più uno ha due pezzi Ah potrei fare il vero eroe E sideare E tricare E quel caso lì Ti do la mano Se è su una combo di vantaggio è bella Se è su una combo di vantaggio è bella E la combo è bella Dice no Sono la stessa Sì Hai detto soprattutto adesso che c'è anche l'alzeria che può dare russo un panentieri che Così facciamo praticamente il 1.001 No ma c'è 2001 1.001 Riuscivi a fare a base 2 a base 2 a base 2 a base 1 E poi si scelta Diventava un climax normale per scelta Ah io no Tra il cimitero ho ancora dentro 3 Quanto sei qua? Non ci sono Non ci sono Ora Niente pure? Cioè a meno che non agli Adesso parliamo di questo E' l'unica adesso davvero Direi che non milla Tutte voi shimakata Ma se posa di più Ah lo sbaglio beh Nelle nuove con pochi di max Global Soul e Vantaggio No no Perché shimakata era Un po' di vincarlo Senti cappola Questo era discretamente importante Con shimakata e kaini diventavano cappi Non penso che cambi niente Però te lo dico lo stesso Lei lo fa anche nel tuo Ah Eh vabbè So che sei morto matematico 2 1 1 0 Quello che guarda 3 Devo scartare uno Però se lo tiri Metti il coso Paghi due Lo riprendi lo scarti e lo fai Lasi hai vinto o perso? Ho vinto Meno male perché andremo tutti becco No che palle Quindi posso andare contro il te No andrei contro il te Tu hai perso Dosso la fotocamera No Non so se potremmo incisciare Un motore su cui ti ho tirato D'arte